Masana abwino ali loweruka ndipo ni nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC. Muli ndi ine Romeo Umali kumapoyamba nayi mitu yake. Aphungu aku nyumba ya malamulo amaliza msonkhano okambirana dongosolo la zachuma la chaka chino mpaka mkatikati mwa chaka chamawa ndi nkhani zina zofunikira. Apolisi mdziko muno ati apitiriza kupereka chitetezo chokwanira pamene mchitidwe ophana madera ena wayambiranso. Ndipo banki yaikulu pa dziko lonse World Bank yati chuma cha maiko aku chigwa cha chipululu cha Sahara sichikwera kamba ka nkhondo ya ku Iran. Munkhani yathu yoyamba, aphungu aku nyumba ya malamulo amaliza msonkhano okambirana za dongosolo la chuma la chaka chino mpaka na mkatikati mwa chaka chamawa mu mzinda wa Lilongwe, ndipo mtsogoleri wa zokambirana mnyumbayi Ajape Mhango wayamikira aphunguwa chifukwa chodzipereka ndi kutsogoza moona mtima zofuna za Malawi pa msonkhanowu. Isaac Jali wafika ndi ripoti. President wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika ndiye adatsegulira msonkhano wa aphungu wa nyumba ya malamulo umene wakhala sabata zisanu ndi zitatu 8 pa 13 February 2026, pomwenso adafotokozera nyumbayi komanso mtundu wonse wa Malawi momwe zinthu zilili mdziko muno pa chuma komanso pa ntchito zosiyanasiyana za chitukuko ndi zosamalira anthu, kapena kuti State of the Nation Address SONA. Pa msonkhanowu aphungu a nyumba ya malamulo adakambirana kapena kuti kuthirira ndemanga mawu a President Professor Arthur Peter Mutharika, pamenenso nduna ya zachuma Joseph Mwanamveka adapereka budget kapena kuti dongosolo la zachuma la 2026 mpaka mkatikati mwa chaka chamawa cha 2027. Aphungu a nyumba ya malamulo kenako adakhala m'magulu kapena kuti clusters nkumaunika ndalama zimene boma layika kumaunduna, nthambi zosiyanasiyana za boma ngakhalenso mabungwe a boma, ndipo kumapeto kwake aphungu adavomereza budget ya ndalama pafupifupi 11 trillion kwacha. Ndiye polankhula potsekera msonkhanowu, mtsogoleri wa zokambirana mnyumba ya malamulo Ajape Mhango anathokoza President Professor Arthur Peter Mutharika chifukwa cha utsogoleri wake wabwino omwe wathandiza kuthetsa mavuto ena amene dziko lino lakhala likukumana nawo, monga kuperewera kwa chakudya ngakhalenso kukwerakwera mtengo kwa katundu osiyanasiyana. Mwazina, Ajape Mhango anati nyumba ya malamulo idavomereza budget ya 2026 mpaka mkatikati mwa chaka chamawa cha 2027, yomwe cholinga chake nchoti igwirizane kwathunthu ndi zimene adalankhula President Professor Arthur Peter Mutharika. Mhango anatinso pa msonkhanowu nduna zinapereka momwe zinthu zilili m'maunduna awo kapena kuti ma ministerial statement okwana 10, ndipo nyumbayi inavomerezanso mabilu osiyanasiyana okwana asanu ndi imodzi 6. Pa nkhani ya mafunso, Ajape Mhango anati mafunso okwana 40 ndiwo adafunsidwa ndi aphungu osiyanasiyana pa msonkhanowu m'malo mwa anthu a m'madera mwawo kupempha ntchito zosiyanasiyana za chitukuko zimene anthu akudzifuna. Ndipo pomaliza penipeni Ajape Mhango akuti msonkhano umenewu unali wopambana kwambiri. Kuti nyumba ino masabata 8 apitawa takambana nkhani zikulu za mwamba koma pamapito pa zonse kunali kudusa budget. From budget peke ndimene muli zinthu akamata mala wafuna aone mpumulo ndi budget icha amene muja muli fertilizer amene muja masukulu aulere alimene muja choncho ineng'anira kuti 8 weeks apitayi nyumba ya kambana zizapa mwamba. Padakali pano mtsogoleri wa aphungu otsutsa boma mnyumba ya malamulo a Simplex Chichola Banda akuti ndi okhutira ndi momwe msonkhanowo wayendera, atikamba kuti aliyense anali ndi ufulu olankhula za kukhosi kwake popanda kucheuka. Achichola Banda ayamikanso boma chifukwa cha mfundo zimene likutsata zomwe zathandiza kuti mtengo wa chakudya utsike komanso boma lichepetse kubwerekabwereka ndalama mdziko muno ngakhalenso maiko ena akunja. Komabe a Simplex Chichola Banda anapempha kuti pakhale ndondomeko zoyenerera zochoka ku boma za momwe ndalama zopita kwa phungu ina aliyense za chitukuko Constituency Development Fund CDF idzigwirira ntchito. Pa maphunziro apamwamba a Simplex Chichola Banda anati nkofunika kuti boma ligwirizane ndi ena ngati makampani amene angathe kumanga midadada yogonamo ophunzira msukulu za ukachenjede. Pachakudya a Simplex Chichola Banda anati nkofunika kuti boma liyike ndalama padera zogulira chakudya kamba kuti zaonekeratu kuti anthu ena sakolola bwino kotero kuti azafunika thandizo la chakudya posachedwapa. Msabata yomaliza ya msonkhano umenewu aphungu a nyumba ya malamulo anapereka ulemu kwa President wakale wa dziko lino malemu Professor Bingu wa Mutharika yemwe adamwalira mwezi wa April mchaka cha 2012. Aphungu ambali zonse
otsutsa komanso akuboma anati Malemu Bingu anali munthu wokonda chitukuko yemwe masomphenya ake akuoneka kuti athandizira kupititsa patsogolo ntchito za chitukuko ndi zosamalira anthu m'dziko muno. Isaac Jali, MBC, Lilongwe. Unduna wa zamtengatenga ndi zomangamanga wati boma ndilodzipereka popititsa patsogolo ntchito za chitukuko cha misewu ponena kuti ndi nsanamira ya chuma cha chitukuko cha dziko. Nduna mundu nawo Ajapi Mhango amalankhula izi pamene amatsekulira msewu ochoka pa Crossroads ukafika pakanengo mu mzinda wa Lilongwe. Zambiri mripoti ili la Emmanuel Chikonso. Nduna ya zamtengatenga ndi zomangamanga Ajapi Mhango inayamba ndi kuyamikira boma la China kamba kathandizo lawo pa chitukuko m'dziko muno kuphatikizapo msewu watsopano odutsa galimoto zinayi wochoka pa Crossroads kufika pakanengo omwe unayamba mchaka cha 2017. Msewu ndi wa makilomita okwana 9.5. Amhango ati boma la Mutharika ndilodzipereka pokuza ntchito za misewu ponena kuti ndiye gwero la chitukuko cha chuma cha dziko lino ndipo ntchito za malonda zimapita patsogolo. Mawu okondwa kwambiri kuti ntchito zimene anayamba kukuta moyo 2 His Excellency Professor Athapita Mutharika zikupherezeka. Ntchito imene tinayamba mu 2017 kusanira zimakata ndi azathu ku China, lero lino tikusegulira msewu. Ananena akukuta moyo kuti ntchito zimene anayamba okha azazimaliza okha. Chimodzi mwa iwo ndi zimenezi. China mwa icho ndi bridge la Lilongwe lija. Ndi zina msewu M1 nzambirimbiri zimene anayamba ndipo azimaliza okha. Amhango adzudzulanso mchitidwe osasamalira chitukuko chomwe boma lamanga ndipo ati nkoyenera kuti mzika zonse zitenge gawo posamala chitukuko cha dziko. Zitukuko boma likamanga ndi zathu tentisamalire tisaononge tisabe chifukwa timakati kuzibera toka tikuononga katundu wathu yemwe amene timugwire malamulo agwira ntchito ndithu kuti zimene zisamachitike ndi kutenga amene ndi mapasa azathu apolisi komanso asite. Kazembe wa dziko la China Liu Mziu ati ntchito za chitukuko zotere zikutanthauza ubale wabwino pakati pa dziko la Malawi ndi dziko la China. Kazembeyu analonjezanso zopitirizanso msewu kuchoka pakanengo kufika ku bwalo la ndege la Kamuzu. Ntchito yomanga msewu wa M1 inayamba mchaka cha 2017 ndipo ndi ya 44 biliyoni kwacha. Emmanuel Chikonso, MBC, Lilongwe. Unduna wa zamaphunziro wati ukukhazikitsa ntchito zosiyanasiyana zofuna kukweza chiwerengero cha ophunzira msukulu za sekondari kudzera ku ndondomeko ya maphunziro imene anayikhazikitsa mchaka cha 2018. Mkulu woyang'anira maphunziro a sekondari mu undunawo Ruth Kambali ati kukwaniritsa maphunziro aulere a sekondari ndi gawo lalikulu limene boma likuchita pokwaniritsa ndondomekoyi. Iwo alankhula izi pamwambo opereka mphoto kwa ophunzira ndi aphunzitsi amene anachita bwino pamayeso a mchaka cha 2025 mchigawo cha kumpoto makamaka chigawo cha maphunziro cha kunzambwe kwa chigawo cha pakati. Catherine Banda walemba ripoti ili. Ndondomeko ya maphunziro yomwe anayikhazikitsa mu chaka cha 2018 kwambiri inakhazikika pa ngodya zitatu zomwe ndikupereka mwayi wa maphunziro kwa onse mofanana, maphunziro opambana ndi opindula komanso kukhala ndi utsogoleri woyenera ku nthambi ya maphunziro. Mkulu woyang'anira sukulu za sekondari Ruth Kambali wati boma lidaona kuti panali kuperewera m'magawo atatuwa poyang'ana chiwerengero cha ophunzira omwe amasiyira sukulu pa njira kamba ka ndalama yolipira ku sukulu ndinso kusaona kufunika kwambiri kwa momwe maphunziro alili mwazina. Iwo ati ndondomeko yopereka maphunziro aulere, kupereka zipangizo zophunzirira ndi zophunzitsira zokwanira ndi zabwino komanso kusintha ndondomeko za maphunziro komwe kuli mkati pakadali pano kukupherezera ngodya za ndondomeko za maphunziro za 2018 izi ndipo akukhulupirira kuti akwanitsa ngodya zonse pofika chaka cha 2030. Apa iwo ayamikira aphunzitsi ndi ophunzira omwe anachita bwino pa mayeso a Form 4 a 2025 mchigawo cha kunzambwechi. Nkhani yonetsetsa kuti maphunziro ndi apamwamba komanso maphunziro akukwaniritsa zimene ife ngati dziko tikufuna, zimene makolo akufuna, zimene so ana akufuna. That's quality and relevance. So maphunziro apamwamba amene wawo atakuteka ngati tikupezeka ndi aphunzitsi okwanira zimene ife anthu maphunziro tikuyesetsa kuti zizikhala choncho, tikupezeka ndi zipangizo zokwanira pa sukulu kuti ana sukulu athe kuphunzira bwinobwino ngati malabotale, nyumba zija zowerengeramo, nyumba za sayansi kuti zikhalepo kuti tikatero maphunziro athu akhale kuti akutukuka.
m'mawu ake mtsogoleri wa bungwe la aphunzitsi aakulu msukulu za sekondari za ku Zambwe kwa chigawo chapakati Ramsey Stefano ati ndondomeko yopereka mphothoyi inayamba kamba kuti chigawochi sichimachita bwino. Izi zizofunika zedi chifukwa kuti zikupangisa ophunzira athu komanso aphunzitsi kulimbikira kugwira ntchito kuziwa kuti pakutha pakulimbikirako alandira mphotho ina yake, ndipo zathandizira kwambiri division yathu kuti tiyambe kuchita bwino kusiya mpoyamba tachoka nambala 6 imene iliyomalizira kukafika pa namba 3. Ndipo mmodzi mwa ophunzira yemwe anakhoza 7 points pa mayeso a form 4 amu 2025 wathokoza kamba kamphotho yomwe walandira kuti yamulimbikitsa kwambiri. Pasi imene yathandiza kuti tikhala anthu olimbikira kuti nsogolo kuzapeza zinthu zabwino kuposa amenepo. Ndi bwino kuti zikhala anthu a discipline pakulemekezana maziphunzitsi ndi ma-students omwe kuti yonse chiyende bwino. Pamwambowu aphunzitsi 78 ndi ophunzira 26 ndi walandira mphotho kamba kochita bwino kwambiri pa mayeso a form 4 a chaka cha 2025. Catherine Banda, MBC Lilongwe. Apolisi mdziko muno ati apitiriza kupereka chitetezo chokwanira pamene mchitidwe ophana wakula m'madera ena. Wachiwiri kwa mneneri wa apolisi mdziko muno a Alfred Chimtere wauza wailesi ya MBC kuti ntchito yofufuza ndi kumanga anthu amene akuaganizira kuti anapha anthu ena ili mkati ndipo ena awamanga kale. Iwo ati apolisi achita chothekera kuti lamulo ligwire ntchito kwa onse opezeka olakwa. Achimtere ati apolisi apitiriza kupereka chitetezo kwa anthu mdziko muno nthawi zonse. Nkhani zomwe zinalipo kwenikweni ndi ina yomwe asungwana wa ku university anachitidwa chipongwe mulilongwemo koma amene anachita chipongwe tilangwira ndipo akuyeneka kuoneka ku court. Nkhani naso inali ku area 43 komwe alonda anachitana chipongwe okhaokha anagwidwa ndipo wina wapasidwa zaka 18 kuti akakhale ku ndende pa mlandu wochita chiwembu wa lobale komanso mlandu kupha kupitirira akhala kwa mlandu umene. Inaso nkhani imene zachitika kulonde tagwiranso amene anapanga zimenezo anthu atatu ndipo nse akayeneka kuoneka ku court. Ife apolisi tuchenjeza kuti anthu osamanga machite chidwe ngati umene tithana nawo kuti dziko muno mpite kukhala bata ndi mtendere. Apolisi mboma la Ntchisi amanga banja lina poliganizira kuti linapha aganizani phiri a zaka 30 amene amagwira ntchito ngati mlonda ku African Village Produce Investment ndipo thupi lawo anakaliponya mu mtsinje wa Buwa. Ofalitsa nkhani za apolisi mbomali a Salome Ziyambo wati oganiziridwawa ndi Ahiresani Chakukulika a zaka 65, akazi awo Esther Chakukulika komanso mwana wawo Isaac Ahiresani wa zaka 30. Aziyambo ati pakadali pano sizikudziwika zifukwa zimene banja linachitira zimenezi, koma kafukufuku ali mkati ofuna kudziwa zifukwa zimene zinapangitsa komanso kusakasaka anthu enanso awiri amene akukhudzidwa ndi nkhaniyi. Ndizonadi kuti tamanga anthu atatu apachibale amene tikuwaganizira kuti anapalamula mlandu wokupha aganizani phiri amene anadziwika kuti wasowa pa 19 March 2026. Amakamaka aganizani phiri anali atapita ku ntchito koma amagwira ntchito ya ulonda ku African Village Produce Investment ndipo pa tsiku limene lili atapita ku ntchito sanabwererenso ku nyumba. Ndipo ngati apolisi tinayamba kusakasaka munthu ameneyo zomwe zatipangisa kuti tikamange anthu amenewo atatu abanja limodzi amenenso ndi achibale yake a malemuyo. Anthu omangidwawa ndi bambo wake Ahiresani Chakukulika zaka 65, mayi yake Esther Chakukulira ndi mwana wawo Isaac Ahiresani wa zaka 30. Onsewa amachokera muzi mwa Kadzaye, mfumu yaying'ono Masanya ku Ntchisi konkuno. Zadziwika kuna kuti atamupha m'bale wawoyo anamumangirira panjinga ndikupita nayo ku mtsinje wa Buwa komwe anakamponya kumenekoko. Ndipo ifeyo ngati apolisi pakadali pano dakali pakalikiliki kuti tipeze thupi la malemu ameneyo komanso kumanga anthu ena amene akukhuzidwabe ndi nkhani imeneyi. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC, tiye tionenso mitu yake. Aphungu aku nyumba ya malamulo amaliza msonkhano okambirana dongosolo la zachuma la chaka chino mpaka mkatikati mwa chaka chamawa ndi nkhani zina zofunikira. Apolisi mdziko muno ati apitiriza kupereka chitetezo chokwanira pamene mchitidwe ophana madera ena wayambiranso. Ndipo banki yaikulu pa dziko lonse World Bank yati chuma cha maiko aku chigwa cha chipululu cha Sahara sichikwera
kamba ka nkhondo ya ku Iran. Popitirani nkhanizi, banki yaikulu ya dziko lonse ya World Bank yalangiza mayiko aku chigwa cha chipululu cha Sahara kuphatikizapo Malawi kuti kuongolera mlingo wakakweredwe ka mitengo ya zinthu ndi kusamala chuma cha boma kuli ndi kuthekera kuthandiza mayikowa kupirira ku mavuto a chuma amene akhudza dziko lonse. Izi zili mu ripoti limene chuma chikuyendera muno mu Africa limene lasonyeza kuti chuma cha mayiko akuchigwachi sichikwera kamba ka mavuto ena amene adza chifukwa cha nkhondo ya ku Iran. Zambiri mu ripoti ili. Malinga ndi ripoti ili, ena mwa mavuto omwe akuyika pa chiopsezo chuma cha mayikowa ni mavuto akusowa ndi kusakhazikika kwa mitengo ya mafuta galimoto komanso kukula kwa ngongole zomwe mayiko ali nazo. Koma mkulu woona za chuma cha mu Africa ku bankili a Andrew Dabalen ati dziko la Malawi ndi mayiko ena akuchigwa cha Sahara akufunika kuonetsetsa kuti ayika ndondomeko zabwino zoti chuma chawo chikhale chokhazikika. Dabalen wati izi zichititsa kuti mayikowa akwanitse kubwenzeretsa chuma chawo mchimake mwachangu. Pakadali pano boma la Malawi lili pakalikiliki kuyika ndondomeko zobwenzeretsa chuma mchimake. Ndipo zina mwa zipatso zake ndi kutsika kwa mlingo wakakweredwe ka mitengo ya zinthu kufika pa 24% kuchoka pa 28% kumapeto kwa chaka chatha. Kutsika kwa mlingowu kuphatikizapo kutsika kwa chiwongoladzanja kuthandiza kuti kampani zipeze ngongole zochuluka zomwe zipititse patsogolo ntchito za mafakitale kwinaku chuma chikubwerera mchimake. Elini Chimoyo, MBC, Blantyre. Pali chiyembekezo chakuti anthu ochita bizinesi zing'ono-zing'ono achita bwino potsatira mgwirizano pakati pa nthambi ya chitukuko ya dziko la Germany ya GIZ ndi kampani ya Old Mutual imene cholinga chake ndi kuthandiza anthu ochita bizinesi zing'ono-zing'ono. Polankhula mu mzinda wa Blantyre wapampando wa bungwe la Old Mutual Blantyre Foundation Ataonga Manda wati ndi okonzeka kuthandiza kukweza chuma cha dziko lino pothandiza anthu ochita bizinesi ngati awa. Kumukani Phiri wadza ndi ripoti ili koma ndikuchenjeza kuti zina mwa zithunzi mu nkhani zitha kukhala zosakhala bwino kwa anthu ena. Chimodzi chomwe chimatsamwitsa bizinesi zing'ono-zing'ono mdziko muno ndi kuperewera kwa mpamba okwanira omwe ungakuze bizinesi izi. Ichi nchifukwa chake kampani ya Old Mutual Blantyre Foundation Trust inaona kuti igwirane manja ndi bungwe la GIZ pothandiza anthu ochita bizinesi zing'ono-zing'ono ndi upangiri kudzanso ndalama. Wapampando wa bungweli Ataonga Manda anati bungwe lawo cholinga chake ndi kusintha miyoyo ya anthu. Mgwirizano umene tasainirana lero ndi GIZ ndofunika kwambiri chifukwa uthandizira ma organization ang'ono amene akupanga ma initiative osiyana-siyana kuti tithe kuwapanga fund. So monga mwachitsanzo loli mpira mgwirizano umene uwu mmodzi mwa ma organizations ang'ono amene tikuwapanga fund da North East Food amene ndi project yopasa chidwi kwambiri imene ithandizire Malawi madera osiyana-siyana iwo azipanga zakudya za nyama zimene will be locally be available Malawi muno. And through this partnership we'll be able to kupereka ndalama zothandizira kwena kuti ma project ngati amene apite chisogolo. Mkulu wa bungwe la GIZ Ing Bagmanton anati pangano la pakati pa bungwe la GIZ ndi Old Mutual ndi chitsimikizo cha ubale omwe ulipo pakati pa dziko la Germany ndi dziko la Malawi. Iwo anati bizinesi zing'ono-zing'ono zili ndi kuthekera kosintha chuma cha dziko lino. Kampani ya North East Foods yomwe imachita ulimi wa ntchentche zotchedwa Black Soldier Flies ndi yomwe yakhala kampani yoyamba kupindula ndi ubale wa pakati pa Old Mutual ndi GIZ. Aketi Chisambi ndi mkulu wa kampani. Business imene tikupangayi imachedwa kuti tikuweta Black Soldier Fly, of which kumalawi kunoko tikhoza kungonena kuti ntchentche koma nosati ntchentche ya wambayi pali ntchentche ina ya special imene muchizungu imachedwa kuti Black Soldier Fly. So tikuweta ntchentche izizi because we are interested mu mphutsi zake zimene ntchentche zimabadwisa kuti mphutsizo zimakhala ndi protein wambiri amene amayuzidwa ngati chimodzi mwa zipangizo zimene zimaphatikizidwa mu zakudya za ziweto ngati nsomba, nkhuku, nkhumba komanso ndi zina zosiyana-siyana.
so ntchentchezi zimawetedwa kuyuza zinyalala ndi zina zomwe zimatayidwa mmakomo kandi mmisika kandi mmahotela ndiye timatenga zimenezi zinthu zipasa ntchentchezi kusanduliza zinyalalazi kukhala zakudya za ziweto. Thandizo limene talandira lero litithandiza kwambiri kutengera kuti litithandiza kuti titseke mauna amene analipo amene patokha ngati Northeast Foods sitikanatha kufikirako chifukwa cha kuchepekedwa. So thandizo litithandiza kuti tikwanise kugula makina osiyanasiyana ogayira komanso ena opangira zakudya ndi kugaya zinyalala zimene timagwisa ntchito tikamadyesa ziweto zathuzi. Komanso zitithandiziranso kuti tithe kufikira alimi ochuluka ndi achinyamata ochuluka amene tikufuna tiphunzitse upangiri wa kawetedwe ka ntchentche zimenezi kuti nawonso pawokha azitha kuweta. Kampani ya Old Mutual Blantyre Foundation Trust yapereka ndalama zokwana 30 million kwacha ku ntchitoyi. Kumbukani Phiri, MBC, Blantyre. Kampani ya Irovo Sugar Malawi yachita mgwirizano ndi bungwe la Malawi Communications Regulatory Authority MACRA wolimbikitsa ntchito zamakono kudzera mu chiwonetsero cha ntchito za mtundu. Poyankhula pamene amapereka ndalama zokwana 15 million kwacha zothandizira chiwonetserochi, mkulu woona za malamulo ku Irovo Maureen Kachingwe wati izi ziwapangitsa mwayi makamaka ziwapatsa mwayi oonetsa momwe akugwiritsira njira zamakono pa ntchito yopanga shuga. Ubale umene tapanga ndi MACRA ndokhuza kagwiritsidwe ka ntchito ka technology ku kampani mwathu. Ndi MACRA atatiuza kuti ali ndi msonkhano kapena chikonzero chonena kuti akakhale ndi msonkhano ku Lilongwe wonena kuti anthu akasonkhane amene amagwirisa technology makampani mwawo kapena ngati ma solution a mavuto amene ali nawo. Ife tinaona kuti ndi mwayiso kwa ife kuti tikaonese zimene tikuchita Irovo, komanso pamwamba pake kuti anthu athu atsikana athu ndi anyamata amene amagwira ntchito za technology kuti akaone kuti azawa akugwiritsa bwanji ntchito technology kuti pophatikiza po ife kwaonesa anthu kuti tikugwiritsa ntchito bwanji akhozanso kuphunzira zina ndi zina mwinaso zimene zingaphunzitse kampani. Ngati Irovo Innovation Award category imene tatenga ife ndi ya gold imene ili ya 15 million kwacha. Ndipo mkulu woona za ntchito zolutsa mawu ku MACRA azadziko mankhambo ati ndokhutira ndi ubalewu. Ife zimene zilazilandira bwino chifukwa chinthuchi ndi ya dziko lonse. Ndi ngati makampani akubwera kuthandizapo ndi kuti akuonetsa chidwi kuti zinthu zimene zoti ziyende bwino pa chinthu chonse mukamakonza mafunika ndalama kuti zinthu ziyende bwino. Ndipo ndalama zimene zilowa madera osiyanasiyana achikonzero cha mwambo umenewo. Ndeti kuthokoza kwambiri Irovo kuti titayipempha yabwera mwansanga kudzathandizapo. Mwambo umenewu takonza chifukwa chonena kuti tikufuna kuti makampani aku Malawi kuno komanso anthu osiyanasiyana athe kuganiza kuna kuti kodi tingapange bwanji kuti zinthu zimene timapangira kapena mabizinesi amene timapanga tingapange bwanji mu njira zamakono. Chifukwa zinthu zimapangika mu njira zamakono zimakhala zinthu zopindula kwambiri chifukwa anthu amatha kupanga zinthu zambiri kwa nthawi yochepa. Ndipo mayiko onse apa dziko lapansi tinaona kuti kumene zinthu zimachitika mwamakono kwambiri ndi mayiko amene amakhala ochita bwino. Choncho Malawiso ili mu njira imeneyo tifuna kuti pa zimene tikuchita tionjezere kuchita bwino, koma kuti tipange zimenezo zofunika kuti zinthu zochita zinthu mwamakono zichuluke. Ndi chifukwa tifuna makampani osiyanasiyana anthu osiyanasiyana abwere ationetsere kuti nzeru zawo ndi zotani pa nkhani imeneyi. Ndime yotsiriza masewero osewera amene ali ndi ulumali osiyanasiyana ichitika pa bwalo la bingo mu mzinda wa Lilongwe mawa. Osewera pafupifupi 80 ochokera mzigawo zonse za mdziko lino ndi amene apikisane nawo masewero okwana asanu. Msungichuma wa bungwe la Malawi Paralympic Committee a Joseph Galanje wati osewerawa ndi amene anachita bwino m'mipikisano ya mzigawo mwawo. Ndizoonadi maloma Malawi Paralympic Committee funa kulengeza kunena kuti magemu amene analephereka December amene wachitika Sunday pa 12 April ku Lilongwe Bingu National Stadium. Ndipo mafika 9 o'clock magemu azakhala akuyamba. Ndipo pali magemu osiyanasiyana kuli zothamanga-thamanga, kunyamula zisulo, sitting volleyball, komanso kuthamanga ndi njinga kapena kuti wheelchair racing, komanso masewera a chess komano kwa anthu amene ali ndi ulumali wakuona.
ndiyeno ndizoti ndimezikhalire amene angachite bwino ikhala mwayi oti tipeze amene akhoza kumayimiranso dziko lathu kuma mikisano yosiyanasiyana komanso ngakhale amene akagwira ntchito kapena kuti ma officials ndi mwayi wawo oti aone kuti akupanga bwanji ndipo taone kuti mwina pangafunike kukonza potani ncholinga yona kuti nawonso ntchito yawo ipite patsogolo choncho tikuona kuti ndi masayilo ofunika kwambiri kuti apangike kwa Malawi onse ndiona kuti masayilo amenewo awatsatire ndipo amene ali kulilongwe apeze mpata nditoti akaonere ndipo tikufunanso tipezere mwayi wothokoza Malawi National Council of Sports imene yapereka thandizo la ndalama ncholinga chona kuti masayilo amenewa achitike komanso tupempha onse amene Malawi Paralympic Committee amenenso akuyenera kugwira ntchito zosiyanasiyana kuti akagwire ndithu maukadaulo wawo. Pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. Aphungu aku nyumba ya malamulo amaliza msonkhano okambirana dongosolo la zachuma la chaka chino mpaka mkatikati mwa chaka chamawa ndi nkhani zina zofunikira. Apolisi mdziko muno ati apitiriza kupereka chitetezo chokwanira pamene mchitidwe ophana madera ena wayambiranso. Ndipo banki yaikulu pa dziko lonse World Bank yati chuma cha maiko aku chigwa cha chipululu cha Sahara sichikwera kamba ka nkhondo ya ku Iran. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndi ine Romeo Umali. Tsiku lopambana. Something big is coming on NBC. Not what you've seen before. A new force is about to hit the road. Crafted for presence, engineered for power, designed to turn every head before it even arrives. You'll hear it before you see it. You'll feel it before you know it. This isn't just another launch. It's the beginning of advanced broadcasts. Unveiling soon on NBC. Stay ready.